Iya terus kita juga dari payung itu udah bawa payung. Kalau payung di tangan, terus tadi tuh, terus udah dong dia mau ambil payung. Jadi mobil tadi bawa itu di mana? Dan di bawah ya memang nasi bau memang nasi itu meleleh. Anu nih, aku lihat deh. Ini lagi kamu kalau habis. Wow, wow. Anu sebelah. Baju putih. Lupa lagi mau apa. Lagi ya gimana?